Cék, cék, kalau mati 5 prek, peunoh keureutah. Lôn ka ladôm neucroh badak. Riuh. Biasa jih. Riuh dah. Lagu bagaimana dah? Enggak, Pak Tayo, nyoe maulid apa peserta Isra dan Mi'raj. Like, share, teunang thèe. Nyoe dayah, aneuk bukan Nabi. Malém Nabi, aneuk murit Nabi mantong gurèe lôn, lôn nèk keu beuti nyan. Nèk keu nyan. Mangkon nèk beudé. Nèk beudé lé lom, nyoe nèk, nèk ileumèe. Niat jôk beu aneuk keunoe, peuramé sidroe, apa bilék-bilék kana lagak-lagak. Pedagang dari sidroe mian meunyoe na, atau meunyoe payah jôk, laén kayong Nabi hôi jôk. Na deungoe? Jadi nyan lôn peugah ngon droeneuh keunoe. Lôn kon hanjeuet hadih keu cupo kon. Insya Allah jeuet keu hadih meusaboh. Kon hanjeuet keu ayat, insya Allah jeuet keu keumbông, jeuet keu meusaboh. Bèk pike beurani ngon mak, hana keu hadih, hana keu ayat. Hai lôn peue jih? Na dayah ku jih. Mana kukheun that meuseuk? Peureulèe keu nyan. Nak kukheun that meuseuk ka hana, ka hanjeuet nafai jeuet nyan. Jeuet. Ha, ni dewan peugah hana peue, ka hanya peugah. Idéh nyoe gob kita peugah salah. Lôn bak buet cit teupoh hai ka gèt gula eh cit bak buet cit. Nah, nah. Jadi kujak apa tu? Keunoe, pertama kujak peugah, kujak jok buet aneuk pesantren. Nyang tuha-tuha, jak buet bak majelis taklim, bèk lé beurangkat pesantren nyang geutueng lé. Nah, nyang ka tuha-tuha, nyang ka lé-lé boh aneuk nyang geutueng lé pesantren, bèk tagara keudeh droeneuh. Di gampông mantong mita péng beuyakin, peue jak jok buet aneuk pesantren. Nah, nyang muda-muda, mita péng keu meukawen, bèk jeuet pancuri lam gampông. Nah, nyang muda-muda bak jalan, nah, mita péng beuyakin, bèk jeuet pancuri lam gampông. Nah, tanyoe inoe deh, nah, hana pancuri, pancuri keupaket, pancuri keuchik. Deh, hana that pancuri, kata nyang muda-muda that pancuri, pancuri ni juga tak ada le that. Tabonggah itu. Bola lampu. Pancuri mana yo? Grek. Jangan ngemit. Cangkôi. Dam. Manok, iték. Ai bangai. Kajak gula panyang lé, nak jeuet kacang saban di bapak jih. Aduh lu. Nyan ka cucu. Ha, nyang pancuri-pancuri nyan, kalau peugah ngon rakan, nyang pancuri-pancuri nyan, bèk meukawen di gampông, nyang peucaya-peucaya pancuri. Oh, cit meukawen, meukawen bak dong di Urdu. Meukawen u Peulah deh. Meukawen u Idi Cut deh. Bapak ka meukawen u luwa, jadi pancuri ka meusiseue juga ho. Hana lé pantan nama dum. Bahagia di gampông bacut, nyang pat seuji, nyang pat dayah, nyang pat ulama, bahagia di gampông bacut. Pancuri bèk le that gampông lé. Meukawen u luwa, jadi pancuri ka teusebar seluruh Aceh. Betul juga ho. Nyoe droeneuh nyang tinggai-tinggai gampông, pajoh bèk le that, pajoh bèk kuat lakoe, deungoe po. Nyoe tinggai sama guru, nyang pat tinggai nyoe ba, nyang pat tinggai nyoe di Blegé nyoe, pajoh makanan cok, oh, ayam geprek. Kuat ya. Ayam geprek, ayam penyet, ayam tangkap, ayam janda. Keunong lé dimsum. Tak pajoh bada-bada. Pajoh bada, pajoh bawang keudroe teuka. Ureueng inong, nyoe hana peue-peue laén, bèk gadôh upat, bèk uroe geumeukat mi. Geumeukat mi beugleh bacut. Geumeukat sama-sama beugleh bacut. Geumeukat mi hana gleh, pane lagot. Meukat mi, nyoe rab mi, nyan inoe rab ék nyoe. Aja lagot. Onsok mata bak gaya-gaya. Aja lagot kami gaya. Beugleh bacut. Rab ék nyoe bèk sampai rab. Untuk silap-silap bèk meukat. Nyoe bèk sôk silap, siblah toke sôk silap. Toke mi siblah sôk silap. Aja lagot mi. Ladôm na silap dua blah. Uye meuluwa. Bui, bui, bui. Aja lagot mi. Rab ék aneuk bèk sampai beulangong. Nokot, bukan mi, rab ék aneuk sampai beulangong. Onsok ka lagèe nyoe, boh timun ka lagèe nyoe. Kau belagak-lagak, peunoh timun bacut. Agak-agak bara labu, bibino aneuk peunoh timun. Oh. Aneuk peunoh limong boh, sa, dua, tiga, peuet, limong. Cek, ikut diri kau. dia peugah, kai keunong rak lôn. Kai keunong rak lôn ka lagèe. Tapi ngon muka mi, tapi kok saya rumah mi. Ada aku. Peugah dia kai keunong rak lôn. Ai lam jauh bak dukon siat. Ka teuntèe bak dukon nyoe, pakon teuntèe nyoe rak lôn? Ka teuka gob, kai dukon. Akai peukeunong rak kah. Masa peukeunong, ha? Nyang peukeunong rak kah, ureueng jam. Oh, geureudeng. Rumoh tom lasa. Bak tawoe gampông, ya itam, geureudeng, oh, rumoh tom lasa, han geuyue. Mungken nyan ureueng peukeunong nilai. Usaha yakin, jroh bada beugöt bacut, bireuen kali jroh bada di Caju, jroh bada kok beubeda kan. Droe-droe kadang nyan jak Caju ka plong bireuen, jroh bada kok bangon keu beubeda. Amoh pisang bibinoe beugöt bada. Dak ujan, kalau mati limong krek, pungoh kerja. Droe ka ladôm jroh bada. Ayo. Biasa je. Ayo dah. Lagu bagaimana? Apa gua baju jroh dah? Untuk kadang-kadang kata-kata yang begal, baju jroh dah. Baik ni dah. Untuk beri baju. Ya kan, jroh dah kan. Ladôm jroh tempe, ladôm jroh bakwan lah, bakwan tu. Bela, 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 bang. Akai taruh, akai buku mana? Ajak lagu. Bukan cuan-cuan. Bukan cuan lagu. Putar pidot tu, belakang macam ada mekat. Makan tu kami. Lagu. Dia itu. Ayo harus bersyukur, bersabar, nyang dalam demi Allah. Kalau dalam nama ini bersabar, yang dalam nama jodoh bersabar. Oke, yang masih muda-muda, yang masih muda balia, yang gadis-gadis, oke, kalau dah belum dapat jodoh, tuntutlah ilmu dulu. Watèe ka hana jodoh, watèe gohlom na soe meukawen, bèk putôh asa. Kadang-kadang hana jadi meukawen ngon tanyoe. Tanyoe jodoh ngon ureueng laén, kadang demi Allah. Bèk putôh asa. Bèk sampai pih tapoh droe teuh. Ha. Bèk pih sampai tagantung droe hana lakoe. Bèk tuléh surat wasiat lôn ladôm, sabab peunyakét nyan ka na bak tanyoe, rata dari bak gob. Peunyakét poh-poh droe rata bak gob, lôn ka na bak tanyoe. Watèe ka hana item meukawen lé ureueng, ka poh droe, tuléh surat wasiat lôn, "Mama, maafkan Yanti, Mama. Yanti terpaksa melakukan ini demi untuk kesenangan hati si Hendra." Banyak Hendra ureueng kan. Hai bangai, ka poh droe, hana jodoh, kapreh lé jatuh, nyoe hana ka teupông ke. Bangai ka. Kadang punya tu kok perlu, ada mama. Nah, jadi inti udép harus bersyukur peue nyang neubi lé Allah, harus bersabar, harus bersabar peue nyang gohlom neubi lé Allah. Kasih dulu. Lôn hana tetek kupeugah haba. Pertama, bicara ku hana that, hana. Nyang keudua, hase kupeugah haba tetek that 2 jam hase. Nyang peureulèe 2 jam ka kupeugah jak dua goe. Jadi, deungoe ka dia, oh. Itu insya Allah, banyak-banyak tak berpola memang. Jadi, nyang penting, droeneuh jak jok aneuk miet beuet u pesantren. Beurangkaho jeuet, jak mé keu pesantren. Nak mudah pintoe raseuki neubi lé Allah di gampông. Nak mudah lam kubu neubi lé Allah. Nak mudah sakratul maut neubi lé Allah. Nak bahagia udép, cara udép, cara jeuet keu teungku aneuk hana meucéh tanyoe ma ibu umi nyang payah. Cara beujeuet aneuk keu teungku hana meucéh abu ulama nyang payah. Nyang penting yakin jak jok beuet aneuk miet u pesantren. Jadi kiranya Peue nyang Allah, "Fatazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa," maka cari bekal olehmu sebaik-baik bekal adalah bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Udép nyang Allah bri uroe nyoe, tanggong jaweueb bak geutanyoe dari maséng-maséng. Geutanyoe lam donya nyoe ibarat ureueng musafir, akan tawoe tagisa di kutika Allah neuhôi geutanyoe untuk tameunghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umu 50 nyang ka Allah bri uroe nyoe, umu nyang 40 nyang ka Allah peusinggah uroe nyoe, umu nyang 60 nyang ka Allah peusinggah uroe nyoe, ka hana manfaat keu gob. Tingkat bèk bok pangkai droe teuntang ka gèt Nabi Allah. Tingkat bèk bok pangkai droe teuntang ka jeuet Nabi Allah. Rayeuk that harapan agama bak geutanyoe. Peukuat akidah aneuk miet. Rayeuk that harapan Nabi bak geutanyoe di umat di akhé zameun. Rayeuk that harapan, rayeuk that luwah that nanggroe nyang harôh tajaga agama Allah di sinoe di Aceh. Nanggroe Aceh nyoe geupeugah, geupeugah bunoe, nanggroe Aceh nanggroe keuramat, nanggroe Aceh nanggroe aulia, nanggroe Aceh nanggroe gèt, tapi payah tajaga beutôi keu. Teungku-teungku nyang ka na pesantren, bèk lé tinggai di gampông, balek lé pesantren geude, bèk lé woe, malém barô woe gitu. Nyang kalon-kalon beurangkat pesantren, pakat lé puasa, kadang lé puasa demi nyoe ka tamat, mé pesantren, lé pat nyang jijak pesantren jeuet. Nyang inong-inong pih lagèe nyan, nyang agam-agam juga sama demikian, beuna perubahan terhadap diri geutanyoe deungon sebab tapeurayeuk uroe lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan na memperingati hari Isra dan Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umi-umi kadang-kadang kalau pajan neujak keudéh u Banda Aceh, neupiôh bak lôn mibeuh di Meuraxa, meureudu pijé jaya bak ingkat adé. Karena itu keudéh neupeugah bak lôn, lôn Muhammad nyoe bak dayah Abi Syarifuddin di Ulèe Glé Panton deh. Nyang malam nyan doang beurantau. Oh, ya, ya, ya. Pane duek malam nyan jumpa. Nyan gayue tenda nyang teungoh nyan. Ya, eh? Piôh bak lôn. Biar dia saboh. Ilôn teuroh hana kupeugah deh, ilôn teuroh adé droe. Tapi mi adé saboh, kupiké droeneuh. Kujok adé keudroe saboh, jeuet seukat 50. Nah, agam-agam meunan cit, kadang abu-abu, bapak na meureumpok lôn ditegur. Lôn kadang hana pih lôn pakai kupiah mirah sabe, hana. Kupiah mirah nyan sigoe-goe teuka kupakai, bak jalan hana kupakai, takot hai tu moto boh aku. Nyoe kujak mantong 300 dari Ulèe Glé. 300 lagèe tarik, rueng-rueng ku lagèe poh lé kicém lagèe. 300 dari Ulèe Glé, jin bayangkan. Kekasih siapa yang bisa kemari? Bukan ada tu, okey, poh aja kicen rumah ni. Ya kan? Lôn kadang hana kupakai kupiah mirah, lôn teuh uroe-uroe sebab kupakai kupiah biasa. Kadang papa nyang meureumpok lôn neutegur, karena kupiah mirah nyoe lôn pakai khusus-khusus macam tu uroe 17 Agustus. Uroe tahun baru, Maulidin Rasul, Imlek. Ya kan? Nyoe uroe-uroe biasa, hana kupiah mirah, lôn daerah Ulèe Glé meureudu jih. Kadang-kadang papa nyang meureumpok lôn bak jalan di Panton, ditegur lôn, tabah kupi keu lôn, biarpun lôn bayeue. Nah, jadi minta Allah, ya, silaturahmi pada malam yang berbahagia nyoe, lôn ya peugah sangat penting that teubuet. Sikula penting, tapi hana saban penting ngon penting jak beuet. Aneuk akan dimeuadab ngon geutanyoe di kutika pendidikan agama tabi keu jih. Aneuk akan diboh yuem geutanyoe ma di kutika ileumèe agama tanom lam jiwa jih. Aneuk akan ditupat crat ma jih meunyoe aneuk tatem jak jok bak pendidikan agama. Aneuk akan hai tupat crat ma jih. Meunyoe pendidikan nyang tajok uroe nyoe hanya pendidikan karakter, bukan pendidikan akhlak. Nyoe penting. Aneuk hai tupat kubu droeneuh, meunyoe jih hana neupri Tuhan. Aneuk hai tupat kubu droeneuh haba rasa, meunyoe jih kon niat jok budaya. Itupat, itupat, tapi itupat ijak saweue sagai ya. Teuh ijak saweue lé aneuk, imè cuco-cuco, keunan di arah ulèe tok, ya, tamong polisi. Hai jih ka hai jih, tapi ka gaya buah. Ha, jadi, nak peureulèe bri tupat kubu lé aneuk, ya jok beuet aneuk pesantren. Nak peureulèe tupat kuburan lé aneuk neuh ya agam-agam, ya jok beuet dayah. Nak peureulèe tupat kubu lé aneuk neuh, ya jok beuet bak pendidikan agama. Kiranya Allah meridhai dari pertemuan pada malam yang berbahagia ini. Allah jadikan sebab-sebab kebaikan bagi diri ulôn tuan dan bagi kita bandum. Allah persatukan hati kita di atas kebaikan. Udép nyang Allah bri malam nyoe kira-kira wujud, wujud rahmat untuk jinoe dan rahmat di dunia, rahmat akhirat. Amin ya rabbal alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا. وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا سيد المرسلين محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم نور قلوبنا بنور دينك وهدايتك ومعرفتك واجعلنا من علمائك يا رب العالمين. اللهم زدنا علما نافعا وارزقنا رزقا حلالا واسعا مباركا فيه علينا وعلى آبائنا وأمهاتنا وأهل هذا المكان خصوصا يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا استجب دعانا يا الله إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة ورحمة الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين. الله. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله. وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين. Di mana ada yang bermanfaat, ini hanya bersumber dari Allah melalui lisan Ridwan. Di mana ada yang tidak berkenan karena merasa atau satu dan lain hal, maaf. Di sinilah kekurangan daripada Ridwan. Ridwan akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.